One, two, three, come on! Come on, come on. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Woi, jawab, woi, jawab. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, balik lagi. Ini segmen pertama kita. Itu namanya apa aja dikata. Tepuk tangan dulu dong. Lu pelit banget lah, tepuk tangan lah gitu. Mentang-mentang gua nggak bayar lu, sialan lu. Ah. Oke, jadi kali ini saya mau datengin bintang kejora. Bintang kejora. Bintang apa namanya ini ya? Bintang tamu, katamu. Ini adalah pengusaha muda dari Pluto kayaknya. Pokoknya pengusaha muda terkenal lah. Kita mau undang dia ya, kita mau sharing-sharing, kita mau tanya-tanya juga gimana usahanya dia gitu bisa berkembang sampai saat ini. Mana ini? Pasukan Kombrang kagak dibawa. Woi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lu apa caranya sih udah pakai gitu? Adem. Besok. Ini geser. Ininya kolor coba. Endorse ini. Ini adek lu lah. Nonjol. Adek lu. Tapi bukan bakat. Bang, lagunya Bang yang rada anu melo dikit, Bang. Pengusaha, Bang. Oh, ini. Iya. Woi, Nah. pengusaha muda nih. Yoi. Boleh dibuka petongnya topengnya? Lah kok dia? Nah, pengusaha dia, orang dulu lihat dagang di jalan. Usaha namanya. Sama Nggak aja. ada yang rada anuan dikit apa gitu, tegas apa gimana kek? Dia dong udah gue dapet. Ya, lu payah pasukan tim kreatif payah nih. Nah, mending dapet Bang, berkagak. Jadi dia aja nih? Dia aja udah. Apa kita tanyain? Tahu. Matahari ini. Oke. Ini abang siapa ini? Gue belum kenal nih. Oke, Bang, perkenalan diri dulu, Bang, ke teman-teman, Bang. Nama gue Aonai. Hah? Aonai. AA Onai. Tepuk tangan dulu buat AA Onai. AA Onai. AA Onai. Ada singkatan apa enggak? Apa emang namanya AA Onai? Ada belakangnya. Ada belakangnya apa tuh? Aonai Tete. AA Onai CC. Artinya? Senin lalu. Iya. AA Onai CC. Celen celalu. Atau dia begitu. AA Onai ini sekarang sibuknya ngapain ini? Sibuk bisnis. Bisnis. Iya. Bisnis Berdagang. berdagang apa nih kira-kira? Jualan busana muslim. Busana muslim. Ini jadi AA Onai ini usahanya busana muslim. Tepuk tangan dulu dong. Mantap nih, muslim. Topeng mana nih? Ngopeng. Nah, topeng. Ya, topeng taruh sini. Apa kesempatan? Oke, Aone saya mau nanya Ada dulu ini nih. Bang, terjemahannya, Bang. Ah iya, terus ditranslate lah. Aone, boleh ya agak menyinggung dikit penghasilan ya. Kira-kira sebulan dapat berapa ringgit? Alhamdulillah buat Selamat sih. dari tahun ke tahun kita alhamdulillah per bulannya 5 juta sampai 10 juta. 5 juta sampai 10 juta. Sebulan, Itu sebulan. Itu dagang apa bohongin orang? Saya boleh minjem ya? Orang juta, orang juta. Saya boleh minjem? Mau minjem? Boleh. Pakai dulu. Buat apa? Biasa. Biasa. Beres dah. Jadi 5 juta sampai 10 juta loh. Wah, lumayan juga ya. Tapi masih begini-begini aja kayaknya ya. Nah, Itu jam tangan ori tapi. Oh, alhamdulillah. Ori apa nih? Utang dah. Oh, ngutang. Oh, ngutang. Utang. Ah, Aone saya mau nanya lagi nih. Sebenarnya udah nikah apa belum sih? Kita masih jomblo. Masih jomblo nih buat Serius lu? penonton. Gue. Sumpah katanya sumpah. Jadi AA Onai ini dia masih jomblo. Jadi buat teman-teman penonton nih kalau misalnya ada janda-janda bangsa umur 81-an ya. Ada. Ada. Ada punya. Anaknya seumuran lu atu. Tuh, anaknya seumuran lu mau nggak? Boleh. Lah ketuaan. Anaknya udah seumuran lu mainnya semana? Saya lu Onai dah. Aone ini agak langsung mempersingkat waktu aja ya. Heeh. Ada pengalaman pahit gak sih? Jadi tahu. Pengalaman pahit tahu gak lu? Tahu. Apa? Kalau kopi sampai gula pahit. Oh iya, oh iya benar tuh. Jadi minum kopi nggak pakai gula katanya pahit. Iya tuh. Oh begitu? Iya, betul. Jadi ada pengalaman pahit, boleh cerita ke teman-teman kali mau. Jadi gue waktu gue berdagang, Heeh, waktu dagang. Iya, di jalan kan. Heeh. Jadi ini orang Lah lu jangan tahu, belum cerita. Kan pengalaman pahit. Ini orang nanyaan. Bang, ini harga berapa? Gua bilang dong. Iya. Harga sekian. Sekian. Iya, dia bengong. Nah, oh bengong, Bang. Iya. Apa ngomongnya dari tanya katanya. Jangan bercanda. Iya. Ngomongnya dari belok-belokin. Oh. Ngomongnya aja ngomongnya. Iya. Aku marah dong. Iya. Saya ngomong ini ngomongnya. Tuh. Iya. Gitu tuh yang beli emang dasar kurang ajar ya. Orang emang ngomongnya emang ini, ya kan begitu. Heeh. Iya. Tapi One nggak malu ya? Nggak, Nggak malu ya. alhamdulillah. Alhamdulillah. Kenapa tuh? Apa yang bikin One jadi nggak malu? Maksudnya jadi Yang bikin semangat gue adalah kita makin banyak berkarya, Heeh, semakin banyak berkarya, makin banyak dikenal sama orang. Semakin banyak dikenal sama orang. Contohnya. Bener gak? Setuju kagak? Setuju. Setuju. Nah, lu acaranya. Ya. Kuaci, kacang lagi lu nggak bisa bedain kuaci sama kacang. Ah iyalah tamunya, kasih kopi dulu, kopi. Udah siapin belum? Buat gua dulu, Bang. Lah ibu dia. Mau emang? Lah, seduin, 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 seduin. Rumah ngomong. Lah kesian nih kalau nggak dikopin abis diairin sabunin. Ini. Oke, jadi gini sebenarnya Bang Onai ini, Bang Onai, AA Onai ya. Iya. Jadi ceritanya begini, saya punya pengalaman sama dia nih. Pengalamannya itu Kagak ada kreatif, Bang, kagak ada gelas. Emang nggak ada gelas? Pakai daunnya, pakai daun talas, oke. Jadi saya mau sedikit cerita dulu pengalaman sama Bang Onai. Dia pernah jalan sama cewek ya, inget gak Intan namanya? In dulu. Oh, yang duluan oh, goreng. Nah, jadi dia jadi Onai ini jalan sama cewek ke tempat restoran yang ada nasi gorengnya. Di situ kumpul tuh reuni kalau nggak salah kita ya waktu itu ya. Benar. Jadi Aone tuh sono udah ngajak cewek ya kan, gua nganterin naik motor, cuma nyampe di parkiran, gua nggak diajak gua. Jadi waktu itu Onai mesen nasi goreng. Ini beneran dia ngopinya. Beneran kopi hitam. Kayak air. Masuk ke datu. Jadi Aone ini mesen nasi goreng. Lagi duduk rame semua teman-temannya ada ya kan. Ini nggak apa-apa saya ceritain nih. Ah, Bang. Nggak apa-apa ya. Adol. Hah? Pandol? Oh, kirain Panadol kali. Panadol katanya. Jadi Aone ini mesen nasi goreng gini. Pas teman-temannya semua pada mesen, campingnya ceweknya, One ditanya sama yang karyawan itunya tuh, apa sih disebutnya? Waiters ya. Mesen apa, Bang? Dia jawab, "Ah, nasi apa?" Nasi goreng. Nasi goreng katanya begitu kan. Ceweknya malu karena semua pada ketawa. Akhirnya nih, One ngapalin nih. Malu dia, balik. "Ki, anterin gue pulang dulu, gue mau ngapalin dulu. Cewek gue malu." Di jalanan di ngapalin nasi goreng, nasi goreng, nasi goreng. Udah mau deket gang nyampe rumah nih, Lai. Nasi goreng, nasi goreng. Bisa. Gue ditepok lagi, balik lagi ke sono ke restoran. Balik lagi gue nganterin, ngeng, udah nyampe di sono nih, nyampe restoran. Wah, dengan bangganya nih, gue udah bisa nih. Waduh. Alhamdulillah nih. Ya, minum dulu, Nay. Ya. Panas. Kopi ora? Ora. Ini ngomong apa dia, Bang? Kopi ora. Oh. Iya, ora. Gua mau tahu aja. Lanjut. Lanjut. Jadi One udah bisa, udah ngapain nasi goreng, nasi goreng, nasi goreng. Nah, sampai sono, pede dia. Ceweknya udah seneng kan. Datang lagi waitersnya. Mesen apa, Bang? Nasi goreng. Wah, semua tepuk tangan teman-temannya. Bisa. Pas ditanya mesennya apaan? Es nyiuk. Ya. Oh, mesen minumnya. Mesen minumnya es nyiuk. Nah, kok lu nggak bisa ngomong es nyiuk? Aneh gua nggak, aneh ngoeng doang, Bang, katanya. Itu termasuk aneh juga ya. Akhirnya pacar lu terus langsung bunuh diri apa putus ya? Nyemplung. Nyemplung. Sumur. Di sumur. Iya. Lu cuekin, lu tinggal dah. Udah amat. Berarti dia nggak terima lu apa adanya. Iya benar. Nggak boleh sakit hati. Iya. Terus apa? Jiwa. Sakit jiwa. Iya benar. Nay, gue mau bacain dulu nih ya. Tadi kan nulis inian nih. Ada kira-kira ada yang mau bertanya apa kagak di Instagram. Nih kayaknya ada beberapa ada yang bertanya nih, Nay. Gue mau lihat dulu ya, kira-kira pada nanya apaan. Oke. Dari Abang Ilul Ibnu Yusuf. Wah, ini kayaknya pemain anuan ini ya. Main Gitar. gondreng-gondreng. Iya, gue kenalin orangnya. Nyok ah ngecat batu es. Coba itu ngecat batu es bagaimana? Mulai bisa kagak mulai ngecat batu es? Ilul Ngepres dia mah, ngepres batu es iya, bisa. Ada-ada aja. Ini lagi dari Muria_165. Kemana pergi? Nanya lagi. Au, mana? Ini lagi dari cuman dekat. Lihat kantong isinya benang. Berarti Rogoh kantong isinya benang doang. Iya, berarti nggak punya duit Langka, banget ya. Langka. Langka. Dia nggak punya duit berarti. Ada lagi dari Indriani Oktober. Lu bacain nih. Jangan yang itu dah. Nih kayaknya nyinggung ke sono nih. Nih dari Muhammad Rama. Muhammad Rama 182. Apa tuh? Tuyul gondrong ada apa bang? Kok mereka ngomongnya nih? Ribet ngomongnya. Oke, gue bacain tuh. Nih, katanya gini. Tuyul gondrong ada kagak, Bang? Ada. Ada tuyul gondrong? Ada. Lu bukan tuyul namanya genderuwo. Lu ngasih nih Rumah gua orang ini ada gondrong. di rumah lu. Iya. Rupanya di rumah dia nggak ada tukang cukur, makanya tuyul ada gondrong. Oke, ada lagi nih. Dari Bella, Cet boa amat ini. Bella curhat nah. Iya, apa tuh? Mau curhat, aduh. Mau curhat tapi takut. Aduh. Ada lagi dari terakhir nih. Alfani, Alfani dah gitu ya dah khususnya. Alfani ya, Alfani ya. Nah, namanya apa tuh? Apa tuh? Dia bilang apa tuh? Bener, emang kalau mandi kudu bawa anduk, Bang. Bener emang kalau mandi kudu bawa anduk, Bang. Aku udah pernah pakai anduk, Bang. Pakai belarak. Pakai apa anduk kalau mandi? Kalau nggak bawa anduk. Alang-alang. Oke. Kita udah bacain dari teman-teman tadi Instagram yang udah ngasih cerita, walaupun ceritanya nggak ada yang beres ya. Iya, saya mau kasih tahu nih buat teman-teman. Jadi Aon ini selain pengusaha, dia juga penyanyi. Wow. Alan lu, gua. Tepuk tangan. Nyanyi apaan, Bang? Nggak tahu, makanya kita mau denger nih Aon nih kira-kira mau nyanyi lagu apa nih? Ini boleh enak apa enak enggak? Gimana nih coba enak apa enggak? Coba lah. Gimana lah? Yang pulen. Yang pulen. Yang pulen. Yang ada pulen kan itu. Yang enggak dulu. Yang enggak dulu. Yang enggak enak dah. Man ana, man ana, man. Lalu kenapa ya? Lah, berarti nadanya nggak enak itu ya? Nggak pas ya lu ya? Berarti yang enak aja dah langsung dah. Enak aja langsung. Ngeprank nih. Ngeprank ini, ngeprank ini, ngeprank kan, Bang? Man ana, man ana. Lu nangis lah. Gua sedih, Nay. Artinya apa bagus? Suara lu ternyata enak juga gitu. Aku lu anak nangis aja. Ngerti gua. Berarti suara lu enak juga. Sekali lagi dah gua mau denger ya. Belum selesai tadi itu. Nggak apa-apa, Nay. Tunjukin aksimu. Coba. Gua nggak ngerti gua. Ini ulang lagi nih. Terserah mau lagunya itu lagi Manana atau lagu Sabian atau apa, terserah lah. Yang lu bisa dah. Buset, gendang udah mulai aja itu. Pahit, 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 pahit. Boleh nyanyi. Gua tertahun. Terus Anaknya. dia tawa. Terus Nay, lagu lanjutin lah. Man ana juga. Iya, Manana. Man ana, man ana, man ana laulahu. Gua kurang hafal. Kurang hafal. Katanya lu bisa nyanyi, kok kurang hafal? Yang lu hafal aja lah. Iya, yang gambus dah, gambus. Dangdut apa lagu dangdut? Lu bisanya lagu apaan? Iya, sahur. Ini bentar lagi mau puasa nih. Bangunin sahur versi lu, gua pengen tahu. Lu enak banget nih. Iya, bangunin sahur. Enak banget. Iya. Sahur, ayo kita sahur. Sahur mana? Gendangnya dong. Tuh, 2, 3. Sahur, ayo kita sahur. Jangan takut kesiangan. Sahur, ayo kita sahur. Jangan takut kesiangan. Atau empok-empok, emak-emak. Sahur bang. Weh. Tapi yang gua salut apa? Sahur, ayo kita sahur. Awas nanti ketiangan bagaimana? Kalau ketulangan, Wah, entok. iya kalau ketulangan wajar makan ikan. Lah kalau ketiangan, maksudnya kesiangan. Nah, gua dengarnya ketiangan. Kalau ketiangan bahaya. Mentok atau ketiangan. Oke, Bang Onai udah nyanyi juga, udah solawatan juga. Saya mau nanya lagi nih, Bang Onai kira-kira ada gak sih artis favorit, artis Betawi terfavorit? Ada. Siapa Ada tuh? dong. Gue sangat Ini gede suka banget kali gua, Pak. dengan Benyamin. Hah? Bang Benyamin. Oh, ngefans sama almarhum Iya, Bang Ben. Babeh Benyamin. Kenapa alasannya apa itu? Dia menginspirasi, Menginspirasi. sangat berkarya orangnya, Heeh. banyak juga, Banyak karyanya lah ya. banyak karyanya. Iya, mantap emang. Terus juga Terus terus juga sinetronnya, filmnya, salah satunya gue suka sama film itu. Film Sidul. Iya, gua main itu film Sidul 2. Mantap. Jadi apaan gua? Iya kan? Lu nonton kagak film Sidul 2? Ada gua kan? Oh iya. Jadi apaan? Gue liat bentaran doang. Iya, bentaran doang. Gue liat iya. Jalan doang kemarin. Iya, jadi apaan gua? Jadi apaan? Gua jadi apaan gua? Kalau emang lu ngeliat gua bentaran doang, gua jadi apaan? Bukan EO. Super kok. Apa? Super kok makanan. Ah? Supir beko. Tukar. Bukan lu bego. Eh, gua udah mah. Supir beko. Oh, supir beko. EO. Iya, emang gua jadi supir beko. Gua tuh lu ngina gua, bego. Oh iya, kita pengen tahu dulu nih Bang One katanya kan usaha ya. Iya. Usahanya baju apa sih namanya itu baju Baju, muslim, baju anak koko. muslim. Mana ada? Oh, ini ya, ini ya. Ini ya. Coba diunjukin teman-teman. Bentar lagi mau Ramadan nih. Ramadan. Pas nih buat Nah, trawe. nah. Kalau bisa. Lu trawe apa kagak lu? Iya lah, alhamdulillah. Ini Alhamdulillah tuh. mereknya apa nih nih? Mereknya Amu. Amu. Collection. Aku Amu. Ami. Mereknya Amu. Iya. Ya, mantap nih. Ini kalau mau beli gimana? Mau beli? Teman-teman kasih tahu. Silakan follow IG AONTC. Bareng-bareng nih. Ayo. Bareng-bareng. Bareng-bareng. Oh iya ya. AONTC. Telen lalu. Woi, itu Instagramnya ada ya. Woi. Ini baju A09 nih jualannya ini. Wah, lumayan nih bagus nih buat terawih. Gua lihat tuh ya. Boleh. Boleh ya. Ntar dibalikin lagi kagak? Ntar dilipat balikin lagi. Ada gua orang malu. Lagi? Nah, iya. Bisa kredit, gua kata gua mau dibagi. Nih, kalau mau beli baju kokonya A09 nih, ada Instagramnya di sini atau WhatsApp aja Bang ya. Aktif kagak? Tadi gua teleponnya nggak aktif loh. Alhamdulillah. Aktif. Heeh. Lah. Oke lah, bagus baju ini buat ini. Oke, kita juga mau kasih kenang-kenangan buat Abang Onai. Wow, kenang-kenangan yang seorang siapin. Ini gua ada kawannya apa di mari? Kan ya, lu pakai itu. Aku mau nemenin ini gini. Berapa? Oh, dua, siapa? dua aja, dua, jangan banyak-banyak. Oke, kenang-kenangannya ini dia dari Tawal-tawal segmen apa jadi kata ini, Bang Onai, tolong dibawa. Nah, karena kita sekarang lagi zamannya corona kan suruh jaga jarak katanya. Nah, ini lu tempel, lu ikat pakai lakban sini nih. Don jarak itu mah. Ya tapi kan jarak-jarak juga. Tahun jarak itu karyawan. Oh, buat perawan. Karyawan. Karyawan. Oh iya, sariawan. Karyawan. Bukan oke bukan. Karyawan. Buat sariawan katanya. Dah, ini kenang-kenangan. Boleh Ini dibawa. karyawan nih. Heeh. Sembuh. Biar sembuh. Nih, disimpan ya Bang Ana ya. Maaf nih. Ya Allah. Ya. Terima kasih ini udah datang ke acara kita di segmen apa aja dikata. Pokoknya jangan lupa di apa ini. Like, Terus, di subscribe, jangan lupa follow terus. Omen, Komen. omen, Komen. omen tikus. Itu komen. Oh ya. Jangan lupa di like, di komen, and di subscribe. Pokoknya tungguin episode yang selanjutnya di segmen apa aja dikata. Oke gitu ya dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo kita awat nanti ketiangan.